Se está cambiando. ¿Por qué está tardando tanto? Tiene la regla. Con regla o sin regla, ella trabaja hoy. ¡Tienes un minuto! Ta asina ei ku semper den nos sistema tabata posibel pa un hende ku wòrdu eksplotá wòrdu persiguí, pero e ta algu nobo ku esaki ta tuma lugá. Pakiko esei ta importante pa bisa? Pasobra ku hopi bes tin krímennan ta tuma lugá den un pais, pero maske ku nan ta stipulá den lei ku nan ta kastigabel, no tur biaha hende ta mira e señalnan. No ta tur ora nos ta dediká hopi atenshon na dje. Banda di e posibilidat pa persiguí hende, awor aki tin tambe e posibilidat pa bo protehá e víktima. I mi ta kere hopi bia esei tambe ta hopi importante pa realisá ku no solamente e persekushon di esnan ku ta kometé krímen, pero e protekshon, e prevenshon ku un hende ta bira víktima di un trafikador òf un eksplotador di hende ta hopi importante. Hopi biaha un hende e kos ki por kuminsá den un otro pais, e e echo ku bo ta wòrdu tresí kinan i tení kontra bo boluntat òf poní den un posishon ku bo ta bira víktima òf ku bo ta bira vulnerabel i dependiente di un hende, esei ta un kos ku bo por prevení dor di e tipo di informashonnan ku a wòrdu duná den e videonan aki arbi bo wowo. Un víktima ta mas importante ku e feit ku nan ta indokumentá na Aruba. Despues di e kaso òf ora e asistensia a kaba i ora e tin un choice. Tin hopi di nan tòg ku ta disidí pa bai bèk nan pais, tin di nan ku ta indiká ku nan ke keda na Aruba i e momento ei nos por yuda nan ku esei. Wèl esei ta un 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 policy ku mester wòrdu traha huntu ku DMLC i ku ministerio, esei no ta parti ku nos ta disidí riba djele. Kiko nos si por hasi ta traha un advies over di esei kon nos ta wak ku esei por ta un option, pero e no ta algo ku nos ta disidí. Si, esei ta un komponente ku tin di haber ku e miedu ku hendenan tin, ku nan no ta konfia outoridatnan hopi biaha òf nan a wòrdu indoktriná dor di nan trafficker ku no papia ku outoridat. E p'esei hopi biaha e ta yega serka boso, pero boso tambe por hasi un notifikashon serka CMMA ku bo a topa e situashon ei i e ora nos por wak kiko nos por hasi den e situashon asina. Momento ku un hende ta trahando na San Nicolas e tin un permit, right? E mag di traha einan tres luna. Esei no ke men ku e persona ei no por bira un víktima di trafikashon, pasobra e sirkumstansianan Kon e mester traha i kon e ta wòrdu tratá i kiko e si mester hasi òf no mester hasi, esei ta determiná si un persona ta un víktima di trafikashon òf no. Dus un persona ku un permiso legal por bira víktima di trafikashon tambe. Hopi biaha den nos eksperiensia ta hendenan ku ta indokumentá, pasobra esei ta duna e trafficker un èkstra kòntròl riba nan. Mi sa cu tin controle den e area di San Nicolas e no ta den mi opinion suficiente pasobra tin hopi mas cu nos por haci e nan pa wak si tin indicadornan di traficacion y nos tin un proyecto cu ta biniendo waarschijnlijk otro aña pa nos tin mas contacto cu e señoranan cu ta traha e nan. Si nan ta bin den un manera indocumentá, ya nan no tin permiso y ora manera m'a bisa e trafficker tin mas control riba nan pasobra e feit cu nan no ta documentá cu nan ta ilegal ki nan por wordo usa contra nan. Den e sentido si bo no ta haci kico mi kier pa bo haci, nos ta yama guarda nos costa, nos ta yama polis, bo ta wordo deportá etc. Tin hende na Aruba cu ta biba den un cas cu ta wak na otro banda di caya ta pasa algo, anto Si algo ta pasa, bo por hasi algo, bo por tuma akshon. Dus e pelikula aki, por ehèmpel, e no ta un storia so, e ta un reminder. E ta un reminder pa tur kos ku nos no ta wak por pasa den bo mesun bario. Anto e ora ei no bira bo lomba, no nenga e señalnan, habri bo wowo i aktua. Esei ta eigentlik e message di e pelikula aki.